Үтүөнэн эфиргэ Саха сирин информационный биэрии сахалыы таһаартын көрөҕүт. Студия Александра Черноградская үлэлиибин. Бүгүҥҥү биэриигэ. Республикаҕа маҥнайгы уһаарыллыбыт өстүөкүлэни көрөн таһаарар собуот арылынна. Уус Алдан улууһун Мүрү нэһилиэгэр быйыл олохтоох көҕүлээһини өйүүр программанан үс проект олоххо киириэҕэ. Бу күннэргэ Аммаҕа кылыгырас ыраас уулаах Кыыс Амматтан иилэнэн диэн тэрээһин иитинэн маастар Людмила Васильева Кыыс Амма диэн куклатын бар дьонугар сүрэхтээтэ. Тыа хаһаайыстыбатын министиэристибэтигэр үүтү туттарыыны киэҥник ырыттылар, чуолаан үрүҥ илгэни соҕотуопкалааһын аныгы ирдэбиллэрин Меркурий тиһиги туһаныы кыһалҕаларын кэпсэттилэр. Үүтү астыыр тэрилтэлэр сыахтар, пууннар дьиэлэрэ уонна тэриллэрэ эргэрбиттэринэн ону саҥардыы өрөмүөннээһин туһунан ырыттылар. Суолталаах кэпсэтиигэ улуустааҕы тыа хаһаайыстыбатын салалталарын уонна үүтү тутар тэрилтэлэр, кооперативтар салайааччылара муһуннулар. Күн бүгүн төһө үүтү соҕотуопкалаабыттара уонна үлэҕэ-хамнаска үөскүүр кыһалҕалары эттилэр. Сүрүн кыайтарбат хайысха биһи техническэй өттүгэр бу интернет ситимэ тиийбэккэ хаалбыт нэһилиэктэригэр баар переработкаларга оттон бу Меркурий федеральный программа өттүгэр реестргэ киллэрии ветеринарно-сопроводительный докуменнары бириэмэтигэр оҥоруу өттүгэр хаалан иһэр өрүттэрдэхпит. Онуттан бүгүн ырытыһыахпыт уонна ол биричиинэтэ туохха сытарый уонна ону хайдах ситиһэбитий диэн сүрүн бу тула кэпсэтии буолуоҕа. Тоҕо диэтэххинэ, ветеринарно-сопроводительный докуменнаах буолуохтаах уонна бу Меркурий программа реестргэ киирэн ханна оҥоһуллан тахсан, ханнык полка нөҥүө атыыламмыта барыта арылхай көстүүнү биэриэхтээх. Республика маҥнайгы уһаарыллыбыт өстүөкүлэни оҥорон таһаарар собуот арылынна. Собуот биир сменаҕа 600 квадрат метр иэннээх продукцияны оҥорор буолуо. Саха сирин продукцията сүрүн уратыта оҥорон таһаарар өстүөкүлэ үрдүк хаачыстыбалааҕа уонна туттарыы түргэнэ буолар. Билигин собуот номнуо хас да тэрилтэни кытары сөбүлэҥ түһэрсэн олорор. Даҕатан эттэххэ, станоктар программа салайыытынан киһитэ суох бэйэлэрэ өстүөкүлэни оҥорон таһаараллар. Идея бастаан буллаҕына эргис эрилик идеята тэһэп. Онтон буллаҕына ол идеяттан хаҕалаан бу манна бу станоктары аҕаламмыт, установкаламмыт бу дьэ үлэлэтэн эрэбит. Билигин буллаҕына биһиэхэ алта үлэһиттэрдээхпит, алта оператордаахпыт. В дальнейшем буллаҕына, конечно, биһи былааммыт элбэх, но пока билин кэпсиир кыах суох. Уус Алдан улууһун Мүрү нэһилиэгэр быйыл олохтоох көҕүлээһини өйүүр программаннан үс бырайыак олоххо киириэҕэ. Олохтоохтор туох барылы өйөөбүттэрий? Билигин хас эбийиэккэ үлэ барар? Бу туһунан биирдэлээҕим Айаал Молокотин салгыр. Быйыл Мүрү нэһилиэгэр тупсаҕай эйгэни тэрийии сылын чэрчитинэн үгүс үлэ ыытылынна. Олор истэригэр олохтоох көҕүлээһини өйүүр бырагырааммаҕа олохтоохтор бэйэлэрэ талбыт бырайыактара олоххо киирэн эрэр. Ол курдук Алдаскай түөлбэҕэ Запад диэн спортивнай былаһаакка тутуллан ортолоото. Полябыт анна туох отсек кумах курдук таастаах. Бу онон ол уһун тохтарга туох уоттаах болар. Прожектордаах. На полята футбольное поле уонна баскетбольное поле. Баскетбольнай щиттэрин установкаланыахтаахтар. Онон Бороҕон арҕаа өттүгэр олорооччулар өр кэмнээх ыра санаалара олоххо киирэн эрэриттэн күлүктэригэр имнэнэллэр. Бу манна арҕаа футбол оонньуур хаастаах оҕолор элбэхтэр. Бу манна бу иннинэ буорга оонньууһуйдьубуттара. Онон билигин маннык үчүгэй газоҥҥа оонньооннор өссө аһайдыахтара диэн эрэнэбит уонна күүтэбит. Оттон иккис бырайыагынан Арыдьытумул түөлбэ олохтоохторо түһэллэригэр-тахсалларыгар табыгастаах кирилиэһи оҥороллор. Эрдэ норуот күүһүнэн өрдөөҕүтэ тутуллубут мас кирилиэһинэн сылдьар этилэр. Бу кирилиэспитигэр тугунан былаан быһыытынан уотта тардыллар, икки өттүгэр тутуһар сирдээх буолар уонна үчүгэй басмытровойдаах уонна главное ступеньката суох маннык сыыйа тахсаллар эбит. Онон ону наһаа сөбүлээтим. Киһи холобура коляскалаах оҕолоох маамалар коляскаларын анньан да түһүөхтэрин сөп, анньан да тахсыахтарын сөп эбит. Үһүс барыл Мындааба бөһүөлэгин олохтоохторугар туһуланар. Кинилэр сүрүннээн Бороҕоҥҥо үлэлиир, оҕолоро дьарыкка баралларыгар-кэлэллэригэр арыынан быһалыы сылдьалларыгар хараҥаҕа кыһалҕалары көрсөр этилэр. Онтон бу Мындааба бөһүөлэгэр, бу Бороҕон Мындааба икки ардыгар бу арыынан дьон хатыы сылдьар. Маннаттан табыгастаах буоларыгар диэммит километртан уһун кэрчиккэ сырдатар тирэхтэри туруоруохтаахпыт аныгылыы көрүҥнээх, икки өттүттэн сырдатар светильниктардаах буолуохтаах. Онон олохтоох көҕүлээһини өйүүр бырагыраама үлэтэ көдьүүстээҕин нэһилиэнньэ биһириир уонна инникитин да үлэлииригэр эрэнэр. Айаан Молокотин, Петр Аргунов, Уус Алдан. Тоҕуһуну сылларга киэҥник биллибит ырыаһыт Александр Самсонов Айыы уолун айымньылаах үлэтэ үйэтилиннэ. Ол курдук Дьокуускай куоракка Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет 14 куорпуһун кэннигэр Айыы уолун аатынан сквери үөрүүлээх быһыыга арыйдылар. Бу туһунан салҕыы кэлэр матырыйаалга көрүҥ. Аатынан сквер арыллыбытынан Айыы уола аатынан музыкальнай түһүлгэ түстэнэн дьон-сэргэ үс сүрэҕиттэн үөрэн-көтөн уруйдаата. Кини ылбаҕай ырыаларын төһөлөөх элбэх ыччат кэрэнин кэрэхсээбитэ үрдүккэ кынаттаабыта буолуой. Этэргэ дылы Айыы уолун ырыатынан тураллара, тэбис-тэҥҥэ ыллаһаллара. Билигин даҕаны көмүс дорҕоонноро өрө көтөллөр. Кини эдэр сааһыгар олох төһө даҕаны олохтон бардар, бу билигиҥҥи дылы ыччат кини ырыатын дьон-сэргэ биһириир, сөбүлээн истэр. Талааннаах артыыһы үйэтитэр үтүө түһүлгэни оҥотторуу күн күбэй ийэтин ыраас баҕа санаата буолар. Аҕыс сылы быһа туруорсан, сүүрэн-көтөн кэпсэтэн сир быстарбыта. Ону бырайыагы дьон өйөөбүтэ, көмөлөспүтэ уонна олохтоох көҕүлээһини өйүүр тосхолго киллэриллэн силигэ ситтэ. Тендергэ биэрбиппит кэннэ курук кэллэ. Айыы уола кыайда диэн дьоттон үөрдүм аҕай. И потом долго ждали иһин бир хаччы хаһан киирэрин инниирин. Онтон онно архитекторым тибээтэ оҥорон бүтэрдэ. Онон наһаа үөрдүм олох. Кэрэ бэлиэ түһүлгэ барылын архитектор Сергей Лукин мындырдык толкуйдаабыт хабайар хаба ортотугар 5 метр үрдүктээх талааннаах артыыс Арахсыспат аргыһа гитара оҥоһуллубут Сардаана сибэкки диэн ырыатын тыллара суруллубут. Айыы уола тоҕуһунаҕыс сыллаахха оччолорго Саха государственнай университетын культурология салаатыгар үөрэххэ киирбитэ. Онон ырыата-тойуга дуораһыйбыт сиригэр уон төрдүс корпус кэннэ сырдык түһүлгэ түстэннэ. Айыы уолун наар истэбин. Сөбүлүүбүн олиын бу открытиетыгар кэллим. А так, конечно, шөбэ эрэ сааһыгытар хайы булаады. Ыллам ырыаларынан сулустуу тырымнаабыт Айыы уолун олоҕо айымньылаах үлэтэ сөҕүрүйбэт. Кини аатынан республикатааҕы ырыа конкурса сыл көтө-көтө ыытыллар. Өрүү аата ааттанар. Дьокуускай куоракка аллея, ырыа аллеятыгар түөрт сыллааҕы таскамайкарыйан турабыт уонна бу республикабыт сүүс сыллаах үбүлүөйүгэр Покровскай куорат набережнайыгар эмиэ ыскамайка арыйбыппыт. Бу QR-кодунан саайка киирэн Александр Самсонов ырыатын хайа баҕар олохтоох, хайа баҕар ыалдьыт истиэн сөп диэн. Айыы уола кылгас чаҕылхай олоҕор отуттан тахса ырыаны айан суруйан икки дискэни таһаарбыта. Кини сирдээҕи олоҕу уонна күндү ийэтин музыкальнай искусствоны олус таптыыра, ис дууһатынан сүгүрүйэрэ. Ол иһин айымньылаах суола сырдык мөсүөнү өйгө-сүрэххэ тыыннаах. Сергей Дьяконов, Екатерина Амосова, Семен Семенов, Дьокуускай. Бүгүн Саха тыйаатыра үбүлүөйдээх 125 айар дьылын үөрүүлээх быһыыга-майгыга арыйа. Тыйаатыр быйылгы сезона саха бастакы режиссердартан биирдэстэрэ саха театральнай, музыкальнай искусстволарга сүдү кылааты киллэрбит Ытык киһи СССР сыротун артыыһа Василий Васильевич Местников кананы. Дьоро киэһэҕэ кини олоҕун оҥорбут чулуу үлэтин кэрэһэлиир кинигэ сүрэхтэниэҕэ, быыстапка туруоҕа. Маны тэҥэ Василий Васильевич туруорбут испиктээктэриттэн быһа тардыылары көрдөрүөхтэрэ. Үөрүүлээх тэрээһин бүгүн киэһэ алта чаастан саҕаланыы, киириитэ босхо. 105 сезоммутугар үс хайысханнан үлэлиэххэ диэн сөбүлэспиппит. Ол курдук СВО тематыгар уонна социально-психологическай темаларга уонна ити мистическай темаларга эмиэ көрүөххэйиҥ ити хайысхалары үс хайысханнан үлэ барылын көрүөххэйиҥ диэн сөбүлэспиппит. Бу күннэргэ Аммаҕа кылыгырас ыраас уулаах кыыс Амматтан иилинэн диэн тэрээһин иитинэн сыаххайдарынан дьарыктанар Амматтан төрүттээх Москуба куорат олохтооҕо маастар Людмила Васильева Кыыс Амма диэн куклатын бар дьонугар сүрэхтээтэ. Маастар бу үлэтин Августина Филиппова айан таһаарбыт Кыыс Амма диэн көстүүмүгэр олоҕуран икки сыл устата чочуйбут. Кэрэ эйгэтин тархатааччы, айар дьоҕурдаах Людмила Петровна Васильева билигин төһө да Москуба куоракка олордор, тапталлаах Амматын умнубат. Людмила Петровна Аммаҕа үлэлиир сылларыгар дойдутун туһунан элбэх матырыйаалы хомуйан, сурукка-бичиккэ, хаартыскаҕа түһэрэн хас да кинигэ ааптардарынан биллэр. Бэйэтэ үрдээх активнай, усанан айар талааннаах, онон творческай киһи диэтэхпинэ ыспатым буолуо. Кини бу үлэлиир да бириэмэтигэр үлэтин таһынан фотоаппаратын үһүгэ сылдьааччы. Айылҕаны, дьону эргини барыта хааска түһэрэн бэлиэтии сылдьар этэ. Ол кэнниттэн араас журналлары, кинигэлэри таһартаабыта дии. Усанан бэйэтэ историяҕа дьону кыбытыахтаахпыт диэн сыллаах-хоруктаах турунан үлэлиир этэ. Людмила Петровна 2018 сыллаахха куукула оҥорор Каролина Парфеноваҕа үөрэнэн, күн бүгүҥҥэ диэри араас сыаххайдары айан-чочуйан таһаарар. Онтон бу Кыыс Амма диэн улахан үлэтин Августина Филиппова Амма улууһа тэриллибитэ 100 сылыгар анаан айан таһаарбыт көстүүмүгэр олоҕуран, икки сыл устата оҥорбут. Я была поражена красочностью, вообще великолепием этого костюма. И примерно, наверное, где-то 2000, может быть, 2014 году я создала первую маленькую куколку, которая, мне казалось, она вообще совершенство. Кыыс Амма куукулата Москуба куоракка да күн сирин көрдөрө, төрөөбүт Амматын хайаан да көрүөхтээх диэн Людмила Петровна оҥоһугун дойдутугар илдьэ аҕалан бар дьонугар сүрэхтээтэ. Наһаа сөхтүм уонна наһаа үөрдүм. Бу биһиги аҥарда символларбыт ити көстүүм быһыытынан хаама сылдьыбаккалар. Өссө кыра ити хас биирдии киһиэхэ оскуола доҕотугар буоллун эдэр көлүөнэҕэ даҕаны хаһан баҕарар наада буолла ону көрөрүгэр культурабыт дойдубут историятын кэрэһилиир бу эмиэ иитэр үөрэтэр үлэ. Бартын мындыр баатык бартын тигэн вышивкалаан уруһуйдаан диэбиккэ барыта дьоҕурдаах талааннаах киһи Онон били уурайан баран били Москва олорор. Ол олорон үчүгэй ба дьарык булан үчүгэй баатык үлэҕэ хамнаһы дьарыктан мин эмиэ астынабын. Кылыгырас ыраас уулаах Кыыс Амматтан иэйиилэнэн диэн тэрээһин экологическай хайысханан барда. Манна кыттааччылар Амма эбэни харыстааһын боппуруостарыгар санааларын үллэһиннилэр. Лия Яковлева, Илья Лыткин, Амма. Эдэр режиссер Дьулусхан Андросов бастакы уус-уран киинэтэ улахан экраҥҥа тахсар. Криминальный драма жанрдаах Айхал киинэ дьиҥ олоххо буолбут түгэннэртэн хомуллан, таҥыллан таҕыста. Манна сүрүн дьоруой уулусса түмсүүтүттэн саҕалаан тапталга тиийэ оскуолатааҕы кэмэ көстөр. Улаатан эрэр ыччат миэстэни була сатыыр, ким-кимин дакаастыыр эриирдээх, бутуурдаах эйгэтигэр Айхал доҕотторугар, өстөөхтөрүгэр, дьиэ кэргэнигэр сыһыана көстөр. Устуу былырыын Намҥа ыытыллыбыт Айхал драма премьерата алтынньы иккис күнүгэр буолуо. Төрөппүт оҕотун кытта оҕото төһө улаатан истэҕин аайы оҕотун кытта бириэмэтэ атаарара аҕыйахтан аҕыйаан иһэр буоллаҕа дии. Ол онно буоллаҕына ханнык эрэ түгэннэргэ холобур оҕо иитиитин ханна эрэ куоттарбыт буолуон сөп, ол иһин проблемата барыта атаарыллар. Ону таһынан убайдыы, бырааттыы сыһыана, таптал даҕаны сыаналара арааһынай ити буолна тема бар. Күстээх именно бу драма түтүгэр бунан улахан уклон оҥордубут. Бу иннинэ холобур биһинаар комедиянан үлэлиир буллахпытына көрдьөстөнөн дьарыктана буллахпытына быһырыыга биһиги күүскэ драматыгар үлэлээтибит, оннуттан кыайдыбыт тиһаныбыт. Күдүскү сонуммут итинник аныгыс эфирга көрсүөххэ диэри.